Nampak CCTV? Nah iya itu. Ania. Itu. Mereka cakap tidak ada CCTV. Nah, padahal kan Dia ingat ada. kita ni rakyat bodoh sangat. Beda-beda, geng. Jawabannya ya Allah. Itulah ini misal kalau dari mulai kejadian itu dulu terus report polis dan tutup sekolah buat sementara, terus ke lokasi itu buat siasatan. Akhirnya kan taklah berputar belit jadinya cerita ini kan, geng. Ya Allah, itu memang aku nggak tahu lah, geng ya. Maksud dari pengurusan sekolah itu tega betul gitu, geng ya. Ya Allah. Yo sabre, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai Rek, jumpa lagi ada saya di sini Wak Lonjong, salam lonjong, hiya. Apa kabar kawan-kawan? Semoga semua dalam kondisi yang sehat, Rek ya. Amin ya robbal alamin. Oke, geng, up to date dari case adik Zara Khairina. Karena memang ya sudah lama sekali saya tidak mereaction ya, mengulas macam mana nih, geng, up to date atau perkembangan case dari adik Zara Khairina. And then ketika saya melihat satu video dari Nur Muhammad ya, checkmate, rupanya wujud CCTV di sekolah Zara Khairina itu wujud. Lah kan, udah agak-agak lah, geng. Maksudnya begini ya, sekelas sekolah mewah ya kan, sekolah Tun Datuk Mustafa, sekolah yang ada di Malaysia. Apalagi ini sifatnya kan public place ya, sekolah, tempat untuk umum ya, maksudnya di umum khusus untuk anak-anak, maksudnya ramai orang lah, geng ya. Pasti ada CCTV-nya, iya kan? 2025 bos, apa iya nggak ada CCTV-nya? Kan pelik, aneh kan, geng. Akhirnya terbongkar, geng. Rupa-rupanya CCTV yang ada di sekolah Tun Datuk Mustafa ini wujud dan ada ya. Itu oke, kita akan coba untuk melihat, geng, seperti apa up to date dari case adik Zara Khairina. Tapi ya seperti biasanya hanya sekedar mengingatkan untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, jangan lupa sholat dulu. Dan jika kalian ingin shopping ya, saya letakkan link Shopee ada di bawah video ini. Siapa tahu kalian berminat, boleh check out sekarang juga, geng ya. Oke, kita akan coba untuk melihat bersama-sama, geng, seperti apa video dari Nur Muhammad ya. Mahkamah Coroner digemparkan dengan pendedahan saksi ke-6 pengawal keselamatan Linah Mansordin atau Jaliha 65 tahun yang memberitahu tiada kamera CCTV dipasang di blok asrama tempat arwah security-nya wanita ya. menginap. Dalam keterangannya di hadapan Coroner Amir Shah Amir Hassan, Linah berkata beliau bertugas pada malam kejadian 15 Julai 2025. Rondaan jam 2 pagi tidak menunjukkan sebarang tanda mencurigakan. Namun, sejam kemudian, seorang pelajar memaklumkan terdapat pelajar pengsan di kawasan longkang. Astaghfirullahaladzim. Beliau bergegas ke lokasi dan mendapati Zara terbaring tidak sedarkan diri sebelum segera menghubungi Ketua Warden Ustaz Azhari. Menurutnya, ambulan hanya tiba kira-kira jam 4 pagi untuk membawa Zara ke Hospital Queen Elizabeth. Astagfirullah. Lina turut mengesahkan beliau sempat melakukan gambar arwah di dalam longkang sebelum warden tiba. Namun apa yang lebih mengejutkan, baru-baru ini seorang individu tampil mendedahkan terdapat CCTV di kawasan sekolah berkenaan. Individu tersebut menunjukkan lokasi kamera yang terpasang, malah paparan jelas membuktikan kamera itu berada di Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Tun Datuk Mustafa, tempat kejadian tragis itu berlaku. Alamak. Pendedahan tersebut mencetuskan tanda tanya baru. Benarkah tiada CCTV di blok asrama atau adakah hanya kawasan tertentu sahaja yang dipasang kamera? Atau adakah rakaman CCTV itu wujud dan mengapa tidak didedahkan di mahkamah? Dan apakah pihak berkuasa sudah meneliti rakaman itu? Kes Zara Khairina kini semakin misteri dan orang ramai kini mendesak jawapan tuntas demi mencari keadilan untuk arwah. Ya Allah, makin rumit, geng. Makin struggle nih kasus nih. Dia ni selalu juga keluar dalam TikTok. Bukan orang sembarangan juga.
yang bercakap ini. Mereka beritahu memang ada CCTV. Cuma mereka diarahkan cut CCTV tersebut. Kalau kita dengar masa kejadian yang pertama, mereka telah disoalkan. Pertama sekali memang ada CCTV, tetapi mereka menidakkan dia. Lepas di tengah-tengah pengadilan, mereka cakap tidak ada CCTV. Nah, padahal kan Ingat ada. Kita ni rakyat bodoh sangat. Jadi kita netizen ini dari mula cerita itu dia cakap. Kalau dia cakap pelaku ni budak bawah umur. Saya ada bercakap dengan arwah, Mama Arwah. Tapi saya tak boleh bercerita di sinilah. Okey. Tapi dia tetap minta rakyat mendoakan supaya kebenaran itu akan terbongkar. Dia sangat berterima kasih kerana rakyat bersatu. Satu Malaysia, satu dunia, satu Asia. Untuk bersama-sama Justice for Zara. InsyaAllah hancur sudah undang-undang Malaysia. Saya tak tahulah mau cakap apa. Kerana ditunggang ini undang-undang kita ni. Kan kita semua bantu arwah. InsyaAllah dengan doa, kita bantu dengan doa, kita bantu dengan suara kita. Walaupun rakyat ini tidak ada kuasa, tapi kena ingat, rakyat seperti kita ada suara. Ingat ya, suara rakyat, suara keramat. Ingat tu tuan-tuan dan puan, sahabat-sahabat saya. Dan ingat lagi satu, saya mau anda semua faham. Sebagai rakyat Malaysia, kita ada satu artikel perlembagaan, iaitu perlembagaan 10/1/A. Ingat ya, apa itu perkara 10/1/A? Perkara 10 adalah kebebasan bersuara kepada seluruh warga negara Malaysia di dalam Malaysia untuk bercakap mengenai apa yang kita rasa tidak puas hati. Selagi kita tidak menjatuhkan sebagai fitnah dan tidak mengaibkan orang, kita bebas boleh bersuara. Dan kita boleh bersuara demi kebenaran seperti adik arwah Zara ini. Jadi apa yang kita mau takut? Kan? Inilah kebenaran, inilah hak kita sebagai orang Malaysia yang mempunyai keistimewaan untuk bersuara. Tapi kadang-kadang kalau kita tidak tahu, adalah pihak berkuasa cakap, tutup mulut, tidak boleh bersuara. Kita pun diam. Kita pun kecut. Bukan saya ajak kamu memberontak dengan pihak berkuasa. Tidak. Saya tidak anggap kamu ni melawan polis. Tidak, jangan. Kita bercakap benar. Pihak polis pun tidak akan larang kita kalau kita bercakap benar. Contoh kita cakap, tangkap kepada penjaniaya, tangkap pembuli, tangkap pembunuh. Siapa mau tangkap kita? Suara rakyat, suara rakyat, suara keramat. Kita bersuara berdasarkan perkara perlembagaan persekutuan, perkara nombor 10 termaktub dalam buku. Apa mau takut? Bising saja kita, tidak ada masalah. Betul. Ingat ya, suara rakyat, suara keramat. Kita boleh bersuara. Berani kerana benar. Kerana kita tidak melontarkan fitnah. Kita ini bukan dibayar apa-apa, kosong. Tapi kita bersuara demi kebenaran. Dan kita minta pihak berkuasa tunduk akur kepada kita rakyat. Yang kita minta bukan apa. Bukan kita minta duit. Kita minta keadilan itu ditunjukkan dan tangkap kepada si pelaku. Itu saja. Sebab itulah sahabat-sahabat sekalian, kita jangan berhenti untuk tulis ni #Justice for Zara. Tulis #Justice for Zara. Jangan kita kecut kerana tulisan itu. Saya tahu SKMM mau tutup hashtag ini. Kalau di laman Facebook memang banyak yang sudah kena ni. Itulah. Kena blok ya? Sekarang ini begini, kita tidak mau menuduh siapa pembunuh, tetapi kita tahu siapa yang membuli. Hasil cerita arwah Zara sebelum dia meninggal, dia telah mengadu kepada mamak dia. Mengadu adalah KM. Dengan Kak satu lagi. Yang siapa KM itu ini namanya? Yang tidak boleh maafkan dia. Sampai ada ayat, kalau aku touch kau ni, berdarah kau ni. Itu aduan, adu domba arwah Zara semasa dia belum lagi dibuli. Tapi sudah dapat signal warning. Jadi itulah tuan-tuan. Cuma saya mau tanya sedikit. Kita bercerita sini. Siapa pula yang mengapi-apikan pembuli? Siapa yang menyebabkan pembuli ini marah? Dan kenapakah
si pembuli-pembuli ini, pelajar-pelajar sini ini mau membuli dan pukul kepada arwah sehingga mendatangkan kejahteraan yang parah dan akhirnya meninggal. Kalau saya cakap nanti orang bilang, macam mana kau tahu? Macam mana you tahu? Dia dipukul. Jadi yang lebam-lebam yang telah diakui oleh Dr. Jesse Hugh tu, dia kata ada lebam-lebam, lebih 30 kawasan lebam. Dan lebam ini dia kata berkemungkinan memang dipukul, dibuli. Tapi datang pula Dr. Jennifer, dia kata tiada kesan lebam, banyak plot twist. Yang mana yang betul? Banyaklah yang bohongnya. Sebab itu satu jabatan daripada Queen Elizabeth, tapi membohong antara satu sama lain. Dan selastik tahu kelintong jorang itu sebab tidak sama kenyataan. Nampak? Bila Allah mau buka tu kan pembohongan, tidak sama kenyataan. Akhirnya Makcik Gad lah yang menjadi hero kita. Heroin lah Makcik Gad. Waalaikumsalam Adinda Hazi. Kisah abang tahu. ini tengah live abang ini ya. Ada keluarga pembuli kat dalam ni, tidak kisahlah. Janganlah sembunyikan kebenaran. Kita tidak sebut pun nama. Ya, yang saya sebut tadi KM, nama penuh saya tahu, tapi saya tidak sebut. Sebab kalau kita rasa, melati putih, saya macam tahu tu Marian ni. Kalau kita rasa kita dalam keadaan yang benar, tak apa yang mau takut. Kita bercerita kebenaran, kan? Tak apa yang mau sejuk, tak apa yang mau gentar lah. Kan, pasal banyak betul tuduhan-tuduhan kepada arwah, kesian. Dan itulah, kalau kita ni sebagai mangsa orang hidup, saya bertanya kepada ustaz, ya ada ustaz yang saya rujuk. Apakah dosa kalau kita menuduh orang yang sudah meninggal itu, kita tuduh dia bunuh diri, terjun sendiri, walhal dia memang dibuli dan dibunuh. Apa dosa orang yang membuat tuduhan tersebut? Aduh. Ini bukan mahkamah dunia. Saya mau tanya di mahkamah akhirat. Apakah dosa? Ini SKMM, MC, rekodlah. Saya suka ayat abang ini ya. Mahkamah dunia, mahkamah akhirat. Waduh, saya suka ayat itu. Kan kalau saya bertanya pun kamu mau gam saya kan? Apakah dosa kamu SKMM lah. Kamu di pihak yang mau menegakkan benang yang basah, mengatakan arwah tu terjun sendiri tanpa dipaksa. Dan siapa nampak dia terjun? Sebenarnya Dr. Jesse Hugh kah, Dr. Jennifer kah, siapakah sekalipun kah, mereka tidak ada kepakaran untuk menentukan adakah arwah itu terjun secara sengaja atau ditolak ataupun diletakkan. Dia ada 3 sebenarnya itu. Terjun secara sengaja, ditolak, atau diletakkan di atas tanah atau dalam longkang. Ada 3 itu teori semua ya. yang kita mau tahu. Tetapi siapa yang bagi tahu diorang ni ada waktu terjun dari tingkat 3? Saya mau tanya lagi, bagaimana tuduhan itu arwah terjun dari tingkat 3? Macam mana ya? Siapa nampak? Pelik. Kata CCTV tiada, tapi bila cek ada. Nah itu. Mau tengok? Kejap ya. Oke. Dia cakap tiada CCTV kan. Heran juga. Kita lihat. Bila tengok ada. Ini ya. Nampak ni? Lah. Ini asrama. Nampakkah CCTV? Saya zoom ya. Nampak CCTV? Nah iya itu. Ni ya. Itu CCTV. Ada Apa ini? CCTV. Ada CCTV tapi ya itu geng. Mungkin bolehlah bercakap tengah rusak atau memori card tak ada atau alasan apalah, ada CCTV tapi ya itu tadi geng ya, mungkin dari jawabnya dari pihak kepengurusan sekolah ya, maybe itu tengah rusak lah atau mungkin memory card error lah atau apalah, kan 1001 alasan kan geng. Itulah ya Allah, aduh ini makin pelik, makin struggle, makin macam sinetron geng ya. Jadi continue ya kan, banyak sekali teori-teori geng ya yang bertebaran di luar sana, sampai satu dokter itu beda jawaban geng. Dokter siapa tadi?
Jennifer dan juga dokter Jessie He atau siapa itu tadi, geng ya. Itu beda-beda, geng. Jawabannya, ya Allah. Itulah, ini misal kalau dari mulai kejadian itu dulu terus report polis dan tutup sekolah buat sementara, terus ke lokasi itu buat siasatan, akhirnya kan taklah berputar belit jadinya cerita ini kan, geng. Ya Allah, itu memang aku nggak tahu lagi, geng ya. Maksud dari pengurusan sekolah itu tega betul gitu, geng ya. Ya Allah. Dari warden, pengetua, pegawai penyiasat, dokter, come on lah ya. Ya Allah. So ya, camana geng, boleh komen di ruang komentar ya. Seperti inilah, masih belum ada apa ya menurut saya, geng ya, titik terang ya. Tak pasti ini bila ini akan sidang kembali. Kawan-kawan yang paham boleh komen di ruang komentar ya. Oke, sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini, guys. Thank you. Saya minta maaf lagi apabila mungkin kalau ada kesalahan kata-kata baik di dalam video sama dari video. Biasanya kalau ada video menarik yang mungkin boleh kita ulas sama, silakan kirim videonya di Instagram. Dan akhirnya saya mau lonjong dulu, geng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Allah melindungi kita semua, anak-anak kita semua. Semoga Allah melindungi, geng. Amin ya rabbal alamin. Bye bye. Assalamualaikum, Rek, what's the deal? Got Long John cruising like a spinning wheel, round and round with a cheeky grin.